Loz Iu Tien muoz-doic aac, nzueic nyei baengh orn yie dangc meih nyaanh aengx tov atv deix mienh gox mienh nyei njien-youh njuqv gengh. Mv deix waac nyei hnoi yie dapv nzunc YouTube mi'aqv, mv baac yie ganh za'bouc aengx lupv zuqc guangc mingh. Loz nor, mv baac yie la'guaih aengx dapv nzunc, weic zuqc dongh mienh gorngv, dongh mienh baaux nzung gorngv wuov, doh naanc jiex liuz, njien-youh taux yie mbuo se gox nyei doh naanc mienh. Mv baac ih hnoi yie mbuo nyei njien-youh taux daaih liuz, haiz a'hneiv haic, oix hoqc gorngv deix njien-youh waac daaih koi baengh orn hnyouv. Mangc gaax Iu Tien muoz-doic mbuo, haaix dauh buatc, haaix dauh haih buatc mbiouh cuotv nor, mv duqv nqemh la'guaih koi daaih caux jienv, tengx jienv yie mbuo jatv daaih oc. Laengz zingh camv oc. I mean, laengz zingh camv camv nyei caux yie mbuo jatv oc, tengx yie mbuo jatv oc. Yie buatc maaih mienh mangc yie, buatc mbuo mangc hnangv nor, yie daaih mv mangc naaiv, mbuo haiz muonh haiz nyungc, haiz kuh mangc nyei. Camv daic, camv daic. Norm jaang. Ninh gorngv, ninh deix gorngv nduov ninh, ninh sienx ga'daic. Ceux daaih ninh gorngv nduov ninh sienx. nie, ziouc duqv jorngv daaih nie. Haaix dauh nyiemz duqv jorngv haaix dauh. Hnangv maaih jaax-zengv nyei mingh zoux auv mi'aqv. Mingh zoux auv mingh sueih baac loh. Duqv jienv jiex zoux maaih jaa zoux maanc mbaih. Zoux jienv auv duqv koh-bun loh, zoux jienv jaa auv maiv leiz koh-bun loh. Maiv nzaangc buatc maaih buoz-ndin ba'laqc. Mv gorngv naaic ba'laqc, gorngv daaih zoux hnyaac. Maiv leiz koh-fon, yie maiv leiz zorqv fon aqv. Meih mingh zoux jienv siang-nqox, meih maiv leiz zorqv fon aqv. Meih mingh lorz jaax dorng jienv liuz, meih daaih maiv leiz zorqv fon aqv oc. Zorqv fon dorngc meih nyei, ndau nyei siang-jaa oc. Ga'naaiv hnamv aac, ga'naaiv hnamv nyei nor cuotv daaih nyanc ga'naaiv oc. Jangx meih jangx, yie gorngv liuz waac meih jangx koi yie mv haiz mbui aqv. Dauh aqv, tov guei tou cuotv yaac mv lapv, mv benx hnyouv aqv. Mbu'njormh lauh aqv, mv nyei aqv. Lapv saaix maah. Ga'naaiv hnamv maah, meih jiex hnyouv butv qiex fai? Gapv deix lapv saaix. Lapv saaix deix yie gorngv waac caux meih. Muangx duqv auv daaih qam jaav fai laeh, tov lapv saaix laeh. Qam jienv muonh haic aqv. Butv mbuo duqv gorngv meih zuqc yie mingh dingc jiex, mv haiz meih daaih lorz yie, yie buix ndorm maiv a'hneiv meih lorz yie nor, daaih naaiv coux lorz hnangv, daaih naaiv lorz yie mv buatc oc. Hello, ga'naaiv maah, meih zoux hnyouv nor, zanc-ndorm nyei gorngv meih mingh zouv dangh ga'naaiv, lorz meih zanc naaic mingh haiz ndau taux hitv, yaac mv haiz meih daaih lorz yie, ih hopc lorz meih ziex nzunc ziex nzunc yaac lorz mv duqv. Meih mingh haaix mingh fai, nduov maaih nyungc fai yaac mv gorngv deix waac daaih mbuox yie laah. Ndau wuov mv duqv gox caux yie gorngv waac yaac mv benx nyungc, baac se gorngv meih zuqc zoux nyungc gorngv mbuox daaih yie duqv saa. Meih mv mbuox yie, yie nzorqc hec meih nyei nie mv bungx fim, heuc nzunc heuc nzunc yaac mv haiz oc. Daaih hnamv maah, meih gorngv gaax yie mingh haaix, yie daaih yiem naaiv ndau ka'ndau zoux nyei gong hnangv lorqc. Yie daaih zorqv mv dorh taux capv, capv guangc jienv naaiv longx jienv naaiv gu'nyuoz daaih mingh nyuonh ndau ka'ndau zoux nyei gong taux ih zanc yie cingx daaih jangx bieqc biauv gu'nyuoz daaih aqv. Mangc buatc meih gorngv waac hietv jienv, ndau wuov yie korv meih aqv, meih mv zorqv yie, meih bitv jienv taux sapv aqv, yie korv meih mv tong niaa. Yie dangh meih lapv yie nyei taux sapv maah, lapv daaih yie daaih gorngv bun meih muangx, yie zoux nyungc ba'lamh deix daaih gorngv mbuox meih maah, ga'naaiv hnamv aqv. Nyanc laeh, ndau tov, mv zorqv yie, ga'yie cuotv gaengh ka'ndau yiem ka'ndau bieqc daaih baac, tov jiex yie nyei, tov ndongc haaix yaac mv zorqv yie laeh. Yie heuc daaih caux yie nyanc hnaangx, naaiv heuc yaac mv haih haiz. Yie nyanc hnaangx nyei louh, heuc mv haih haiz. Meih haaix ndau zoux gox nyei aqv? Meih zoux siang-laangh nyei fai oc? Yaac mv haih haiz. Meih zoux siang-laangh mbuo deix oc. Kuv haic niaa, naaic hiuv lai laeh. Kuv, ninh camv deix oc, funx deix yie buatc oc. Buatc kunv gorngv, maaih dauh duqv lai-sui yaac maaih niaa, maaih maengx buatc deix benx lai-sui. Kuv haic oc. Wuov, naaiv hnaangx, naaiv lai-hnaangx ninh mangc mueiz zouv daaih kuv gauh lorqc. Maaih jouv sic jouv yangh caaix lorqc. Haaix nyungc yaac, haaix nyungc yaac kuv nyei. Yie daaih haaix zanc nyanc daaih, liemh meih nyei buonc nyanc niaa. Yie daaih haaix zanc nyanc daaih liemh meih nyei buonc nyanc niaa. Jangx meih nyanc guai yaac mv haiz gorngv meih nyanc deix, nyanc daaih funx dingx nyei. Yaac zanc gorngv, gorngv zanc liouh hlengx njang hnoi nyanc, mv haiz gorngv mv hlengx nyanc daaih funx meih nyei buonc, mv haiz meih gorngv nyanc daaih funx nyei buonc yaac, meih gorngv zanc gorngv liouh njang hnoi nyanc. Nyanc funx nyei loh, yie nyanc camv gaax funx meih loh, mbuo meih naaiv nyanc ga'zungx ga'daic mv duqv, mv duqv zingx jienv bun mbuo nangc jienv nyei nyanc funx meih niaa. Ndau jiex nyanc bun meih laaix ninh gorngv, jaa guaa ninh hlo ndaauv nyei orqc, liuz paaiv daaih yietc maengx daaih betv daaih jienv duqv yietc domh korqv yietc domh dunh nor, liuz mbaengc buonc bun jiouh ganh buonc nyanc, gorngv duqv zung duqv diuh mv baac baac ninh nyanc mv nzengc, baac mbaengc buonc nyanc hnangv deix zorqv dapv ding ndau duqv yiem maiv liuz yie wuov maengx nyei mv baac zorqv zeiv, zorqv zeiv daaih ding jienv liuz daaih dapv jienv duqv yiem gorngv aac, ndongc wuov, mba'mbeix, yie daaih nor, yie mbanc zuqc meih. Liuz daaih jiex maaih mingh naaiv daaih liuz, zingx jang ih hnoi naaiv ndongc meih mv cuotv longc yie lorqc, mv baac yie nziex maaih nzuonx yaac mv oix bun yie bieqc lutc ndaauv, mv oix bun yie bieqc cie ndaauv. Yie yaac mv oix bun nziex maaih nqenx fungx yie. Yie mbuo nzaeng gau yietc zungv njiec nziex maaih mingh naaiv daaih. Jaa taux daaih, taux daaih youc nyanc hnaangx, mv gaengh duqv gorngv waac mbuox meih. Ih zanc yie mangc nqenx naaic caux jienv meih mingh, caux jienv nziex maaih meix bueix nyungc maah. Yie dauh duqv mingh caux nziex maaih meix naaic se mv ndoqc maah, camv dauh nyei muonh aqv lorqc maah. Jangx meih songc bun yie, songc ga'naaiv bun yie, yie mv duqv mangc, yie buix jienv mbuox yie mingh zoux nyei gong, mbienv nyei ga'naaiv, nzox nyei ga'naaiv lo haaix. Ih zanc daaih koi daaih buatc meih gorngv jienv naaiv liuz mangc. Ndau wuov nyei naaic daaih baengh orn aqv lorqc. Ndau wuov nyei maaih nziex maaih nqenx, caux jienv meih, caux jienv nziex maaih meix baengh orn aqv. Oc, se baengh orn nyei yiem wuov. Nziex maaih nqenx caux jienv yie, caux jienv nziex maaih meix naaiv maah. Mangc nqoi nyei, bun lai meih duqv longc waac, bun lai meih longc gauh kuv. Zingh camv songc lai daaih biei zouv maah, kuv gauh lorqc, maengx gauh kuv gauh. Kungx se haiz duqv deix daaih zouv daaih, kungx se mbuo duqv longc aqv kuv lorqc naaic. Mv daaih mv baac njormh nyei buatc ninh nyei naaic, yie daaih zueiz jienv naaiv mangc kaux hnangv lorqc, hiuv duqv oix zuqc hnyouv mangc hnyouv. Naaiv caux daaih gorngv waac, zueiz jienv naaiv mangc kaux. Kaux tin yaac kaux deic nyei, kaux hlo deic hlo zuangx. Dimh dorn yaac nzueic, duqv ndin dorn daaih opv nyanc wuov, yaac daic oc. Yie zinh ndaangc mbuo zoux in ndeic mbuo qaqv opv dimh dorn nyanc kuv daic. Ih zanc naaic gengh duqv deix daaih opv nyanc naaic duqv daaih kuv lorqc. Se aa, haaix nyungc yaac lorz songc daaih, songc daaih bun mangc hnangv, yaac mv songc deix gengh sutv sutv nyei daaih toux daaih bun yie nyanc daaih, songc deix daaih bun yie nyanc maah. Yie buatc inh dorn nzueic aqv, yie daaih songc bun meih nor maah. Cingx mienh gorngv waac jienv lauh, zungv buatc mv duqv kongx koi mangc nyei songc haaix nyungc bun nyanc naaic. Songc mingh bun yaac zungv duqv deix jangx zuqc mangc naaiv yaac sux nzengc, mv benx nyanc se. Yie dangv jienv hnangv laaix daaih kungx mangc kaux hnangv. Zueiz jienv naaiv mangc kaux yangh nziou, kaux hnangv yaac mangc nzengc oc. Mangc deic-bung nyei hnaangx cin hnangv nor, deic-bung haaix nor, deic-bung ndangv haaix daaih, mangc deix jauv hnangv nor. Mv haih yaac lamh caux daaih gorngv waac. Yaauc lorqc, hnangv nor daaih yaauc lorqc. Daaih oix zuqc yaauc lorqc, yaauc hnangv naaiv zoux. Zueiz jienv ngorc ngorc zungv lamh caux dauh gorngv waac yietc joux. Mangc gaax nyei, mv mangc Janx, mv muangx Janx gorngv naaic daaih, mangc yaac maiv ziangh hoc mangc lorqc. Yie oix congx bungx jienv Janx gorngv jienv zueiz jienv muangx, dorh mangc muangx jienv buoz daaih zuqc congx congx. Mv muangx Janx yaac daaih lamh caux dauh gorngv, daaih bingx bungx jienv Janx, daaih muangx Janx gorngv waac, daaih hnangv naaic haaix lorqc, daaih oix zuqc yaauc ni, yaauc haaix hnangv naaiv zoux, zoux hnangv mienh wuov, yaauc daaih wuov maaih doic. Caux jienv ndau wuov nyei maaih lamh gorngv waac, maaih lamh ndau wuov mangc doic, mangc hmien, mangc jienv hmien gorngv waac. Yie lamh mangc haaix dauh ni, daaih mangc โทรศัพท์ hnangv, daaih yiem โทรศัพท์ zungv haiz maiv ziangh hoc mangc, yaac haiz oix zuqc mangc ndie, oix zuqc congx congx, oix zuqc mangc sim, mangc jienv โทรศัพท์ daaih sim baqv mbu'ndoqv njapv siqv aqv. Daaih oix zuqc ndau wuov nyei mangc jienv sin, daaih zorqv bungx hietv jienv ga'hlen daaih muangx yangh nziou daaih duqv daaih naaic lorqc. Mv yaauc oix zuqc zoux yaauc ni, mienh maaih yaauc, mbuo maiv yaauc, mbuo daaih oix zuqc ganh zoux yaauc lorqc. Ninh daaih zeiz nyei lorqc, ninh daaih hiuv duqv meih deix maaih yaauc nyei lorqc, ninh daaih hiuv duqv meih yaauc deix, ninh daaih yaauc deix yaauc lorqc. Ninh daaih yietc liuz yaauc bun meih nyei ni. Daaih oix zuqc zoux yaauc mborqv, mienh maaih yaauc, mbuo maiv yaauc, mbuo daaih oix zuqc ganh zoux niaa. Ndaangc hnangv nor zoux ni. Mbuo daaih zorqv daaih sopv longx jienv ndau bungx jienv janx mbiouh mbiouh nyei gorngv waac, mbuo daaih muangx janx gorngv waac daaih oix zuqc zoux yaauc ni. Daaih mv lamh mangc deix hmien, lamh mangc deix nzuih, daaih oix zuqc mangc janx nyei waac, muangx janx nyei waac, daaih oix zuqc zoux yaauc lorqc. Mienh maaih yaauc, mbuo maiv yaauc, mbuo daaih mbuo ganh oix zuqc zoux aqv. Haih fungc zoux, haih fungc zoux ni. Mienh aeqv, mv zuqc zoux duqv daaih yaauc. Mbuo daaih mv zoux yaac mv duqv yaauc ni, mbuo daaih oix zuqc zoux ni. Haih fungc zoux laeh. Lungh lamh njang loh, bueix duqv loh. Bueix dangh muonz lungh yaac njang loh. Gaanv bueix loh. Kungx zueiz jienv haic, mietv jienv m'zing hnangv. Nduov nziex maac meih, nziex maac nqemh mbuo bueix nzengc aqv, maiv ganh zueiz jienv naaic hnangv. Bueix aqv, bueix duqv aqv, bueix njormh deix aqv, ba'laqc mv njormh yietc deix yaac daaih kouv haic aqv, bueix aqv. Ninh gorngv mangc hmien mangc njuih yaac sin baav zuqc mbu'ndoqv cuotv nziaamv ni, baav zuqc mbu'ndoqv cuotv nziaamv zingh nzengc ni. Muangx janx aeqv, muangx jienv janx aeqv, m'normh haiz hnamv m'zing haiz mv zuqc mangc hmien, mv zuqc mangc mienh. M'zing haiz mangc jienv ndie cong-cong, mv zuqc daqv mbu'ndoqv naaic hnangv naaic hnangv. Mbuo muangx jienv janx naaiv mv zuqc mangc mienh, mv zuqc caux mienh gorngv waac mangc mienh, m'njoux cuotv mbu'ndoqv maaih baengh orn, mv zuqc cuotv nziaamv haaix yaauc. Bueix jiez sin daaih loh, bueix ndaangc jiez sin daaih loh, laengz zingh loh, laengz zingh mbuo bueix njormh. Ziangh haaix maaih ziangh hoc bueix njormh laeh, zungv bueix njormh, mingh youh lungh ndiev hnangv niaa. Ken jienv ndutc nzengc nyei, youh taux mbanv lu deic-bung nzengc aqv. Maaih ziangh hoc bueix njormh dongh haaix laeh. Zungv bueix njormh, mv baac gorngv mbuo mienh gaax bueix njormh naaic, duqv mienh daaih mv hiuv naaic. Ga'sie dorh jienv doic ndutc ndutc nyei youh lungh ndiev haaix daaih youh taux nzengc, mv baac gorngv nduov mienh gaax bueix njormh, gauh sienx nyei lorqc. Ih hnoi naaiv mangc gaax jiex mungv aqv, corc gaengh oix gaanv bueix. Mingh mv zuqc nduov yie gaax cingx duqv bueix njormh lorqc, maiv zuqc nduov lorqc, yie hiuv lorqc. Yie maaih doic ndutc ndutc nyei doic jienv mingh mbanv lu daaih. Mienh naaiv buatc yie daaih mbanv lu. Mingh nyuonh hui. Yie mingh ninh mbanv lu bueix njormh taux hitv nor naaic. Duqv gorngv naaic se daaih nyei, daaih nziaauc nyei. Zuov deix caux jienv weic nzaic oix zuqc mangc hmien, oix zuqc mangc nza'baengx, oix hietv sin baav zuqc buoz-ndoqv cuotv nziaamv nyei. Yie gorngv oix zuqc mangc jienv congx ndau nyei, mv mangc yaac dangh sin baav buoz-ndoqv naaic. Yie gorngv yie mangc janx naaiv, yie mv zeiz gorngv mangc meih aqv. Janx naaiv bung jienv janx naaic yie mv mangc, yie waang jienv ndau hnangv, yie mangc jienv naaic dangh sin baav mborqv lorh nzox nor, lorh ga'laaic duqv hec duqv naaiv. Heuc yie mingh nyei a'cingx wuov, ndutc-ndutc nyei wuov yaac zuqc hiuv heuc laaix. Yie hitv naaic naaiv hmuangx lauh aqv, guai heuc yie mingh naaiv. Yie mingh, yie mingh deix lorqc nyei hnoi zanc, daaih yie mingh taux naaiv nziex, yietc norm biauv hnangv mborqv lorh nzox nor, gaax daaih bueix duqv zoux, yiem duqv zoux. Nziex mangc mingh mbuo haiz loh, haiz lorh nzox mbui loh. Yie jiez sin daaih yie hmuangx caux meih gorngv liuz, nqa'haav yie mbaac buon mingh wuov, yie bieqc ndorm lauh taux a'jang guaa mingh, yie aengx jiez daaih jiez sin daaih nduov, a'cingx wuov yie fungx songc bun meih wuov deix ga'naaiv meih mangc nzengc mi'aqv. Meih koi mangc nzengc mi'aqv. Mv gaengh mangc nzengc nor, meih koi mangc daaih, yie meih koi mangc daaih gaax buatc haaix nyungc. Gorngv mangc liuz nor, meih mbuox yie, yie zorqv guangc, zorqv guangc nzengc aqv. Mangc nzengc, Mv deix janx-muonz naaiv gengh bungx buotv zueiz gaax, longc bietv, m'jangc daan, m'jangc daan, mv gaengh haih naaic sieqv daan oix zuqc bungx buotv congx oc. Fai m'jangc daan ba'laqc hnamv haic m'sieqv dorn naaic, m'sieqv dorn njoux daaih zuqc bungx buotv congx oc. Buotv fai congx, congx haiz m'nqorngv nyei, mangc zorqv guangc loh. Hnamv m'sieqv dorn mv baac sieqv dorn zoux doqc daaih bungx buotv congx oc. M'jangc aqv, hnamv gau sieqv dorn, nyanc gau haiz oix mangc gau, mingh bingx jienv ninh daaih mangc mv baac duqv deix koi jienv daaih, daaih yaac oix zuqc haeqv ninh zinh hnyouv king nyei oc. Mangc gau jatv gau kouv haic loh, mangc nzengc nyei lorqc, mv baac zorqv guangc torv maah nduov. Mv nzauh m'sieqv dorn naaic mv zeiz gorngv nduov m'jangc dorn hnamv gau m'sieqv dorn zoux naaic lorqc, m'jangc dorn ba'laqc waaic hiuv, waaic hiuv pien haic. Ba'laqc nduov yie mv oix caux auv yiem longx zuqc longx daaih zuqc m'sieqv dorn hnangv naaic maah, m'jangc dorn naaic benx hnangv naaic maah, daaih zuqc hnamv buotv. Naaic se hnangv nor, naaic mv zeiz gorngv m'sieqv dorn nqemh m'jangc dorn hnamv mangc mv fangx meih oc. Naaic se m'jangc dorn hnyouv doqc haic, guangc m'sieqv dorn yiem biauv, m'sieqv dorn zuqc bungx buotv daaih, bun m'sieqv dorn bungx buotv daaih, m'jangc dorn nyanc haic, mingh zau haic, mingh nzuonx daaih zuqc hnamv m'sieqv dorn buotv oc. Naaic laauc mv benx, hiuv benx pien ni, mba'ndiu pien ni, zuqc hnamv buotv. Nzuonx daaih gu'nguaaic cou zungv duqv bueix, bueix jienv ga'ndiev cuotv ndaangc. M'nqorngv nzunc jienv cou hnangv, zuqc hnamv buotv nor, hiuv aqv. M'jangc dorn hiuv waaic hiuv pien, zuqc hnangv naaic hiuv duqv aqv. Yaac ga'naaiv orqc. ปีใหม่ผ่านมา ก็ไม่เห็นหน้าเมียพาย ไปอยู่เมืองกรุงก็ลืมผักบุ้งปักควาย หลงแสงสีวิไล ก็ลืมแสงใต้ตะเกียง แม่ดอกบัวตูมมีชายหนุ่มเฝ้าหมายปอง มีแต่คน เจ้าของนอนเคียง เธอสาวเธอสวย มีแต่คนรวยมอง